Alright, ngikubingelele-ke mthando wezemidlalo engalesikhathi ngibingelele kuphi nakuphi la obukele khona-ke mawukuthi-ke usuku lakho lokuqala ukuyona-ke le channel awenze kanje mntanasekhaya ulike ividiyo ebese-ke uyasubscribe kuyona-ke i-channel ungaphinde-ke uciphise i-notification bell ukuze uthole ama-notification uma kukhona-ke ividiyo siyifakayo. Sikubekela-ke nje ama-transfer rumours-ke akhona kuyona-ke i-Betway Premiership sokubekela laphayana kuwona-ke amakhosi i-Kaizer Chiefs-ke udaba oluvelayo ekuthiwa-ke i-Kaizer Chiefs ngathi-ke i-interested ekuthenini-ke isayine loyo-ke owayidalela i-Orlando Pirates njengamanje-ke ogijima-ke kwiqembu layo-ke i-Chippa United striker uBenvenu Evanga ekuthiwa-ke i-Kaizer Chiefs ifuna-ke ukuzolungisa laphana-ke kuyona-ke i-forward position ngaye-ke laphayana-ke u-Evanga from laphayana-ke i-Chippa United. Kaizer Chiefs kayiqali-ke ukumfuna laphayana-ke uBenvenu Evanga before asayinwe i-Orlando Pirates. Nayo i-Kaizer Chiefs ngaleso sikhathi yayi-interested. Ngicabanga ukuthi-ke i-Chippa United ngeke ize ime endleleni yakhe laphayana-ke u-Evanga. Impela-ke i-Kaizer Chiefs ifisela inhlanhla ukuthi-ke ingxoxo zabo nayo-ke i-Chippa United zibe impumelelo, ikwazi ukuthi-ke nayo ithole-ke i-striker since laphayana-ke ingaseyidedele yena-ke laphayana-ke uRanga Chivaviro okubonakala-ke kunzima impela-ke ukushaya amagoli kuyona-ke laphayana-ke i-Kaizer Chiefs. Like ividiyo usubscribe kuyona-ke i-channel, mina nawe asihlangabezane kwividiyo elandelayo. Nisale kahle.